O'n i'n gwybod os o'n i'n mynd i fod yn chwarae neu canu byth eto, rili. Ond oedd Elin a Geth yn prodi a nath o'n ofyn tha fi i ganu yn seremoni nhw, lle. Which, sy'n fraint mawr, ond o'n i'n gwybod os o'n i'n mynd i gallu neud o, i fod yn onest. Oedd wedi bod yn 10 blwyddyn ers i fi wneud yn byd ben yn hun, ac yn hanner hynna ers i fi wneud yn byd o gwbl efo'r ogia a'r band. Oedd cwbl o days cyn y seremoni nes i ffeindio'n hyn yn sgwennu can iddyn nhw. A be nath wneud hynna neu fi sylwi ydi bod gen i fi darn mowr o'n mywyd yn missing mewn ffordd. Ond hefyd o'n i wedi sylwi yn y 5 blwyddyn nes wneud yn byd. Oedd gynnu fi rhyw 5 can o'n i wedi sgwennu yn yr amser yna lle. Felly dyna lle mae'r prosiect yma wedi cael ei eni. Dyma'r can gynta. Can Elin a Geth amdani nhw o'r cychwyn. Yn welis i chdi yn eistedd ar ben dy hun. Fi'n hwyr ar nos Wenar a'r awyr yn ddi. Lôn yn oleuwen ma'n wir est i stret i'm hen am flynyddoedd i ddod. Dyma lle da ni fod. Oedd yn cofio fo i gyd fel ddoe. Yn lowndio ar soffa Som rhaid i atgoffa. Ys dwi di mopio fo chdi o'r cychwyn cyntaf. Wedyn symud i mewn a dau gi bach del yn ymuno fy ni. So chance symud allan. Dyma'r bywyd i fi. A dwi'n cofio fo i gyd fel ddoe. Yn lowndio ar y soffa Som rhaid i atgoffa. Dwi'n cofio bob eiliad Ys dwi di mopio fo chdi o'r cychwyn cyntaf. Bwyd o ein babis rhannu bob taxi wrth ddwywan tattoo a llwyth o man fflw a lowndio ar y soffa Som rhaid i atgoffa. Dwi'n cofio bob eiliad Cys dwi di mopio fo chdi o'r cychwyn. Di gro
o'n i fo chdi o'r cychwyn, snam fi heb dda ti o'r cychwyn cyntaf. So chdi'n sylwi bob un o Caneuon fi bron am rhyw certain character, first person perspective fel arfer o nhw within a certain story lle. Diolch yn aml o gwbl bod yr Caneuon ma'n dod allan o experience fi'n hun. Yn amlwg mae yna chydig bach o gwir a chydig bach o dy hun yn bob un can ti'n sgwennu, ond fel arfer mae o am ryw fictional character sydd yn mynd trwy bath neu mewn sefyllfa o ryw fath. Mae'r un nesa ma'n perfect example o hynna lle. Oedd gen i ffrind oedd wedi bod yn Beijing a gwario lot amser yna. A oeddwn ni'n sôn un pwynt am faint o unig oedd yr bit dechrau yna pan oedd wedi symud i culture completely gwahanol ben ei hun. Ond ti'n gweld o'n aml y pobl yn neud yr opposite journey i ddod i Bangor neu i Wrecsam neu lle bynnag, i ddod i astudio, ond ma'n o ben ei hun de. Mae'r proses yna'n mor unig yndi. Tell me you're another man who sees the tables that I turned in front of me. Take me back to where I do belong. Am I wrong? Sit me down, make sure that I'm okay. I never thought I'd started off this way. Believe me when I tell you I'm not the same. So take aim. At least I know what it's like to be at my home town, running, love-bound, calling me, and my history. And have I got all I need to go succeed through this? I must confess, I'm on my own. Tell me you're another girl who knows the challenges this Western world may pose. Believe me when I tell you that I'm no ghost. So take hold. At least I know what it's like to be in my home town, running, love-bound, calling me, and my history. And have I got all I need to go succeed through this? I must confess, I'm on my own. I'm on my own. La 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 la. Hometown,
running love bound calling me. My history, and have I got all I need to go succeed through this? I must confess, I'm on my own. O'n i'n gweithio mewn pub am flynyddoedd, a un peth o'n i'n gweld drosodd oedd pobl ma sydd yn amlwg mewn perthynas a wedi bod am blynyddoedd, neu di prodi neu be bynnag yn dod i fewn ac am y noson yna'n sort of yn chwilio am wbath extramarital os lygu di. Ond dyna'n union ydy'r gan yma o perspektif rhywun sy'n mynd allan i wneud wbath fel rili. Through our marriage till now, I wanted to sit you down and shake you somehow. I wanted to kick down the door until I scream out what I'm searching for. Why don't you just hold me, throw me, kick me, beat me, love me, hate me? I don't know what you are waiting for. To the old you I now implore, oh, come and claim me like you did. I wanna be an animal, and it's more than a crease for every night that I'm not on my knees, for every masculine stare, with my ring nestled under my chair. Why don't you just hold me, throw me, kick me, beat me, love me, hate me? I don't know what you are waiting for. To the old you I now implore, and come and claim me like you did. I wanna be an animal, and I want out of this cage. For 15 years I've been fighting rage. I'm an animal for you to live free, and I know you don't know me. Love me, hate me, or release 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 me. Wbeth arall dwi wedi sylwi tra dwi wedi stepio i ffwrdd o wneud unrhyw fath o music, mae lot o pethau eraill yn y mywyd di troi yn successes, ti'n fa? Wwan bod i music yn cymryd drosodd bob dim arall, nes i gallu wneud ffilm yn rhannu stori taid ac i ffrindiau fo tra oedden nhw'n sefyll ar lein
Ferodo neu friction dynamics 20 blwyddyn yn ôl. Ond oedd o'n part masif o bywyd ni fel teulu, ond hefyd bywyd y dre a bywyd Gogledd Cymru ac yn fwy na hynna. Ond fel rhan o'r ffilm, swn i'm yn fi a swn i'm yn probably sgwennu can amdano fo. Allai'n cysgu pan mae'r oer ni'n dod. Mae'n nghalon tlawd yn torri'n wan. Pan gai dalu fel o'n i'n arfer bod. Fydd bob nos waith o flaen y tân. Ond tawaeth neith yr adag ddod pan fydd y nos yn rhoi lle i'r wawr ac un cynt eidia ni mae'r clod. Nocio lawr y drws ond dim cam ar draws y lein. Losgi lawr y tôn, dim cam ar draws y lein. Ond paid â poeni, mi fydd y dre ma'n llawn, a'n enwan glir yn pendraw'r byd. Y tawaeth neith yr adag ddod pan fydd y nos yn rhoi lle i'r wawr ac un cynt eidia ni mae'r clod. Nocio lawr y drws ond dim cam ar draws y lein. Llosgi lawr y tôn, dim cam ar draws y lein. Ac allai'n cysgu pan mae'r oer ni'n dod. Bydd bob nos waith o flaen y tân. Dwi'm yn siŵr os ta hyn di'r diwedd, ond un peth amdano fo di bod os mae ar terms fi a mae'n rhywbeth dwi'n gallu cerdded i ffwrdd o'n hapus. A mae'r gan dwytha ma'n dod o lle tebyg, really, bod yn anffodus dwi'n abod lot gormod o bobl a dynion specifically sydd wedi pasio i ffwrdd allan o dewis nhw'i hunan yn y blynyddoedd dwytha a mae'r ffigura'n yn scary dros y wlad i gyd. A mae'r gan dwytha ma o perspectif nhw, really, yn y moments dwytha na. My mind started racing. I'd come home from school and I wouldn't stop pacing. And nothing that happens to me happens to anyone else.
welcome you in, but there's rust on the gate. Abandoned by resource at the mercy of fate. But nothing that happens to me happens to anyone else. Spend most of my life on my own and burning my lungs. I'm stood at the edge as I contemplate taking the jump. And I'm flying. The top of my head's about to reach the surface. And I'm dying today. And there's nothing left to say about it. But for a second I think of us and I drink. And I told you the truth. It is now as it was then. How I felt. I wish I was anyone else. Live out my days, all the things that I've said. May I be in heaven before the devil knows I'm dead. 'Cause nothing that happened to me happens to anyone else. Spend most of my life on my own and burning my lungs. Now I'm stood at the edge as I contemplate taking the jump. And I'm flying. The top of my head's about to hit the surface. And I'm dying today. And there's nothing left to say about it. For a second I think of us and I drink. And I told you the truth. It is now as it was then. How I felt. I wish I was anyone else. Now I'm flying. The top of my head's about to hit the surface. And I'm dying today. And there's nothing left to say about it. For a second I think of us and I drink. And I told you the truth. It is now as it was then. How I felt. I wish I was anyone